Contohné, nganggén kamenjadi sané wénten belahan di tengah nénten dados, lan nénten becik. Nganggén baju kebaya brokat sané terbuka lan kerah sané nénten di atas tangkah utawi terbuka di bagian dada. Sami punika kamenjadi lan baju brokat nénten sami dianjurkan. Nggih. Nika manten, Bu. Nika manten. Inggih. Inggih puput. Inggih puput titiang, yéning wénten kekirangan titiang nunas pangampura sinempun. Nggih. Durung, durung, sampunang durung sinempun niki, kantun ngelantur, nggih, ngelantur niki. Ngelantur, nggih. Ring kelompok pro, nggih, durus penampén dumun utawi wénten pitakén sareng tim lawan yani ring kontra. Nggih, durus galah. 12 TD 1. Diusan sampun, 12 TD 4 punika ngwetuang argumen indik kontranyane. Nggih. Nggih, Bu. Nénten kadadosang. Nggih, durus. Tiang jagi mataken niki, Bu. Nggih. Nggih. Napi mawinang pemangku istri dados nganggén baju brokat yéning di pura, Bu? Oh, nggih. Nika manten? Nggih. Nah, nggih. Ngelantur. Nah, nggih, ngelantur kacawis antuk tim kontra. Kontra. Tim kontra. Yéning baju brokat sané nénten terbuka, sané dados kaanggén nénten terlalu terbuka, nika dados. Tapi itu tidak sesuai dengan hal. Oké, durus sané lianan dados nyawis ring kelompoknyané. Yéning uning. Tahu. Enggak, temennya suruh. Yang ada tahu. Enggak. Oké, durus. Napi mawinan pemangku istri dados nganggén kebaya brokat? Pemangku nika. Énten sané jagi mabaos nika? Énten? Inggih, yéning nénten wénten, durus kelompok kontra sané mangkin nampénin. Nggih, nampénin argumen kelompok pro utawi wénten pitakén. Pro punika satinut antuk nganggén kamen jadi utawi nganggén kebaya jadi rikala ka pura. Durus penampénnyané saking kelompok kontra ring kelompok pro. Inggih, galah durusang. Sampunang sué nggih, puniki santukan galah niki. 12 TB 4. Durus penampénnyané utawi pitakennyané saking kelompok pro. Inggih durus yéning nénten. Yéning iraga nganggén baju brokat lan kamen jadi nika nénten nuutin awig-awig. Maka tidak sesuai dengan peraturan. Nénten manut marep ring peraturan. Nggih. Nah, sapunapi penampén saking kelompok pro mangkin? 12 TB1. Usan sampun kabaosang, yéning mangkin. Nggih, leres. Ring dija peraturan nika sampun tertulis napi nénten? Puniki nggih, saking kelompok pro sampunang mataken malih ring kelompok kontra. Diusan kan sampun, pisanan, nggih. Sané mangkin kelompok kontra wénten penampén sakadi punika, sapunapi penampén saking kelompok pro? Oh, nénten ada peraturan tertulis. Oh, Bu, karena ten wénten peraturan sané tertulis, Bu. Nénten wénten peraturan sané tertulis. Sakadi punika, nika manten. Lan seiring berjalannya zaman, Bu. Nggih, sapunapi? Dados nganggén baju brokat nika, Bu. Lan kaman jadi, asalkan nganggén ané pakaian ané sopan, kénten, Bu. Oh, kénten. Nggih, sampun. Nggih. Oke. Nggih, yéning sampun, nah, punika sampun asiki regu nggih, asiki regu saking kelompok 12 TB1 marep ring kelompok 12 TB4. Nggih. Sané lianan mangda prasida ngwikanin malih nggih. Kelompok sané salanturnyané mangda prasida punika kaanggén peplajahan nggih, sané kapertama, kelompok sané kapertama. Nggih. Jadi yadiastun kelompok TB1 miwah kelompok TB4 punika sampun diusan, nanging nénten kadadosang medal dumun saking meeting Zoom puniki. Nggih, santukan malih jebos jagi kalaksanayang pengundian antuk babak final bénjang. Inggih, sané mangkin kalanturang antuk kelompok selanturnyané punika kelompok 10 AP1, nggih, saking materi kaping kalih pro. Selanturnyané 10 AP2, materinyané kontra. Inggih, durus idepang dumun mic-nyané 10 AP1 miwah 10 AP2. 10 AP1? Ya, Bu. Inggih, 10 AP2? 10 AP2? Ya, Bu. Inggih, sampun sayaga nggih? Nggih, Bu. Nggih, yén sampun sayaga, nggih, mangda nénten sué puniki durus sané kapertama, 10 AP1 antuk argumen pro. Jangan ada. Nggih, sané kaping kalih. Inggih, antuk galah durusang 10 AP1. Sadurung titiang ngawitin acara puniki, titiang jagi ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Apa? Miturut aturan ring Désa Adat Pakraman dados yéning iraga jagi pura utawi genah-genah sané suci nganggén selendang kémanten. Minten sekali patra, minakadi iraga sedeng nglaksanayang lila cita, lan iraga pacang nglaksanayang sembahyang utawi mabakti, sakéwanten nénten makta busana adat, dados nganggén selendang kémanten. Busana rapi lan becik miwah manah sané suci sanirmala. Dados matur sembah ring pura, santukan yéning iraga ngranjing ka pura, patutné nganggén kain, paling ten nganggén selendang sané kaanggén ring bangkiang ikut. Selendang punika makacihna pangiket indria ring manusia. Inggih. Sampun? Sampun, Bu. Inggih. Yéning sampun, sané mangkin 10 AP2. Argumennyané indik materi. Kontra. Matur suksma antuk galah saking titiang, lugrayang titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ngranjing ka pura dados Ngranjing ka pura dados nénten nganggén baju adat, wantah nganggén selendang manten. Tiang nénten nginut ring paican nganggén selendang manten ngranjing ka pura. Iraga sareng sami patut nganggén busana adat Bali yéning ngranjing ka pura. Awinan busana adat Bali punika karasayang suci. suci, rapi, becik, tur patut kaanggén ngranjing ka pura olih krama Hindu Bali. Yéning iraga sareng sami nénten nganggén busana adat, iraga sareng sami pacang karasayang kirang patut ngranjing ka pura olih anak sané lianan. Awinan punika, iraga sareng sami sakadi umat Hindu Bali sané bakti ring agama lan budaya Hindu Bali sapatutnyané nganggén busana adat Bali sané kedas, rapi lan suci yéning ngranjing ka pura. Tetujunnyané nyaga étika mabusana tur nyaga mangda busana adat Bali tetep silih asih. Ngeninin antuk Pergub Bali nomor 79 warsa 2018 ngeninin dina nganggén busana adat Bali. Silih sinunggil pasal 2 lan 3 nyelasang tujuan nganggén busana adat Bali, inggih punika nyaga lan miara keasrian busana adat Bali, indik ngukuhang pamineh iraga, karakter lan budi pekerti sareng dados tujuan ngajegang budaya Bali lan Indonesia. Ring dija, pegawai negeri lan sisia nginutin mapanganggé busana adat. Silih sinunggil, nyabrang rahina nginutin daging ring Pergub inucap. Lantur punapi mindeg iraga yéning jagi ka pura manten, anu asapunika, nénten nginutin pawarah-pawarah, lan nénten sareng nyaga lan nglestariang adat Bali. Inggih, sampun. Api nguntat. Ayo. Nggih, lanturang. Sampun? Sampun, Bu. Sampun. Inggih, yéning sampun, nah, punika sampun akéh punika nggih, wénten argumen saking kelompok kontra. Nggih, sané mangkin katampenin utawi yén wénten pitakén saking kelompok pro punika 10 AP1. Nggih, antuk galah durusang. Nggih, Bu. Nggih. Oh, lagi mataken, napi umat iraga ten dawuh nganggen selendang. Napi ten pedas? Napi? Wawanin malih apisan, nggih. Napi kawinan iraga nénten dados nganggén selendang kémanten yéning iraga jagi lunga ka pura? Napi mawinan nénten dados nganggén selendang kémanten yéning iraga ka pura? Nggih, durus kacawis antuk kelompok kontra. Itu kan ini jadi sumber, ini kita tahu ini sampai ke anak, sampai ke mana-mana, ke media. Nggih, durus. Yéning iraga nénten nganggén busana adat sané lengkap, iraga pacang karasayang kirang patut yéning ngranjing ka pura olih anak sané lianan, tur iraga ten nyaga étika mabusana, tur iraga nénten nyaga étika mabusana yéning ka pura. Inggih, nénten nyaga étika mabusana yéning ka pura. Nggih. Nggih, sané mangkin durus kelompok kontra mataken utawi wénten penampen saking kelompok pro. Inggih, durusang. Kelompok kontra. Nggih. Kelompok kontra punika nénten satinut yéning ka pura wantah nganggén selendang manten. Yéning kelompok pro dados. Inggih, galah durusang. Mangda nénten sué puniki. Inggih, lintang 3 menit niki. Napi mawinan iraga dados nganggén sléndang manten yéning ka pura? Napi mawinan dados nganggén sléndang kémanten yéning ka pura? Napi dasarné kadadosang? Oke, terus tim pro. Napi dasarnya nih? Krana yéning para wisatawané liu malacaran ka Bali, nika ten wénten sané makta busana adat. Nika yéning lakar jagi lunga ka pura, nika pasti dia gimana, minjam selendang atau enggak kamen di tempat-tempat terdekat itu, Bu, biar bisa masuk. Oke. Inggih, sakadi punika nggih. Sampun kacawis. Ibu nénten nampénin malih punika argumen saking kelompok pro. Inggih. Inggih, saking kelompok materi sané kaping kalih nggih sampun wusan. Salanturnyané kelompok 12 TB 3, nggih, lawannyané 12 AP 4. Nggih, indik materi sané nomor 3. Nggih, durusang on dumun kamera miwah suarannyané TB 3 miwah AP 4. TB 3? 12 TB 3. Chan, kita ngomong, Chan. 12 TB 3. Baik, hidupang dumun nggih. Nggih. 12 TB 3 sampun sayaga? Rahajeng semeng, Ah, mangkin dumun. Mangkin dumun. 12 TB 3 sampun sayaga? Sampun. Sampun, Bu. 12 AP 4 sampun sayaga? Sampun, Bu. Sampun. AP 4 puniki hidupang dumun mic-né nggih. 12 AP 4 puniki durung sayaga. Kamerannyané kantun off niki. Nah. 12 AP 4. Nggih. Nggih, yén sampun, sané mangkin kapertama, galah Ibu serahang antuk 12 TB 3 antuk ngametuang argumen pro indik materi sané kaping tiga. Nggih, durusang. Rahajeng semeng, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Gimana? Baca aja. Ring sajeroning mabusana ritatkala pacang ka pura, kapertama nguratiang tata titi pakem sané utama, inggih etika lan estetika. Rambut sané magambahan ten patut atau etis yéning jagi ka pura. Mawinan wénten cerita atau mitologi sajeroning cerita Mahabharata, inggihan salami Drupadi dukané durung kawales, ragané nénten kayun negul rambutnyané. Saking cerita punika nglimbak mitos inggihan anak istri sané ten negul rambut ritatkala jagi ngaturang bakti kabaos kantun duka utawi dendam sané ten tumus. Suksma, Bu. Nggih. Nah, sané mangkin saking 12 AP 4 kontra. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Galah sané aturin saking titiang, titiang jagi nlatarang argumén sané matema inggih punika anak istri yéning ka pura dados magambahan. Menurut kepercayaan anak Hindu puniki, anak istri sané magambahan yéning ka pura, artinyané anak istri punika nedeng lianan kroda utawi penuh amarah. Wénten anak istri sané kroda utawi penuh amarah, saumpami Déwi Drupadi sané ngranjing ring cerita Mahabharata. Déwi Drupadi punika sané katelanjangin olih Kurawa. Lantas asapunika Déwi Drupadi dados kroda lan bersumpah nénten ngetep lan negur rambutnyané, satondén rambutnyané belus olih getih Dursasana. Selanturnyané, yéning anak istri magambahan nyinahang nénten rapi lan nénten sopan, ampan ngaturang bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, patut ngamatutang kerapian lan kesopanan. Wénten malih siki yéning kapatutang ring sastra dados simbol Ida Déwi Kali ngamatutang kroda sané ngaryanang jagat kocar-kacir. Nika anak istri sané kapatutang nénten dados magambahan yéning ka pura. Itu aja, Bu. Mungkin dumun. Niki kelompok pro napi kontra nggih? Kontra. Kontra punika, kontra punika nadosang nggih, yéning pro nika wau, yéning pro nika nadosang, yéning kontra nika nénten nadosang. Diusan kelompok pro? Né pro pelih né. Né pro pelih né. Ané lianan? Nénten setuju, Bu. Soalnya kan kita nih, iraga nika ka pura nénten dados ngamagambahan. Inggih. Inggih, sampun. Nggih. Puniki ané sané kelompok pro punika, malih jebos uratiang malih nggih soalnya nih nggih. Inggih. Sané mangkin penampén utawi pitakén saking kelompok pro marep ring kelompok kontra. Ke mana, Cuk? Kelompok pro, 12 TB 3, durus mataken marep ring kelompok kontra. Inggih, kelompok pro. Terus? Taruh, Bu. Taruh, taruh, Bu. Nggih. Jantos dumun nggih, kelompok kontra puniki kantun mapineh saking kelompok pro TB 3. Napi mawinan iraga dados magambahan yéning ka pura? Menurut tiang, tiang jagi menjawab pertanyaan saking pro. Yéning ka pura, menurut tiang nénten dados magambahan. Punika nyinahang nénten rapi lan nénten sopan. Ampan iraga ngaturang bakti majeng Ida Sang Hyang Widi patut ngamatutang Pas, Chan, pas, Chan. Sampun? Sampun, kelompok kontra sampun sah? Sampun. Inggih. Terus sané mangkin penampén utawi pitakén marep ring kelompok pro saking kelompok kontra. Wénten siki pertanyaan majeng kelompok pro. Nggih. Yéning iraga ka pura, sopan napi ten yéning iraga magambahan? Napi iraga sampun nyinahang étika napi ten yéning iraga magambahan ka pura? Nika manten, Bu. Sopan napi ten yéning ka pura punika magambahan, nggih, sapunapi penampén saking kelompok pro? Pro punika satinut nggih, utawi nadosang yéning ka pura punika dados magambahan. Nggih, durus, cawis dumun. Kok lama, di? Oke, unmute dumun. Krana iraga ka pura nenten fashion. Iraga ka pura ngaturang bakti. Jagi ka pura ten dados Bu ané magambahan. Karena nika tan sopan kénten, Bu. Kelompok pro niki satinut tapi nénten satinut? Pertanyaan tiang nika, yéning iraga ka pura, sopan napi ten yéning magambahan, napi sampun nunjukang etika majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa napi ten, kénten. Udah sopan atau belum kita ke pura tuh magambahan gitu loh, Bu, nggak ikat rambut gitu. Nggih, nggih. Kenapa gitu? Nggih. Mbak di Prasida nyawis. Tan sopan nika, Bu, karena peraturan rambut harus rapi, Bu. Oke, sampun? Inggih. Inggih, sané lianan mirab sampun sami uning puniki kresep niki napi sané dados tema utawi yéning pro sapunapi, yéning kontra sapunapi, nggih, mangda uning punika dagingnyané, daging materinyané dumun, nggih. Inggih, selanturnyané saking kelas TB 10 TB 2 sareng 12 TB 2. 10 TB 2, 10 TB 2 minab puniki durung wénten sané rauh, nggih. Sampun janten, yéning wénten lawan sané nénten ngrauhin ring debat puniki, punika out nggih, utawi lawan 12 TB 2 punika sané ngranjing ring babak final bénjang. Nggih. Sané mangkin kalanturang antuk 12. 12 AP 1 punika polih materi nomor 5, pro. Selanturnyané 12 AP 2, kontra. Inggih, 12 AP 1. Inggih, Bu. Inggih, 12 AP 2. Nggih, Bu. Inggih. Sampun sayaga nggih, yéning sampun sayaga, durus saking kelompok pro dumun saking 12 AP 1. Antuk galah durusang. Om Swastiastu. Swastiastu. Inggih, suksma tempo ring titiang. Rahajeng semeng ring Ibu Rianti sareng Ibu Aryati selaku juri ring debat puniki. Taler rahajeng semeng semeton makasami sané miladin debat puniki. Ring galah puniki titiang saking tim 5 Pro, saking 12 AP 1 jagi nyobiahin materi titiang indik alit-alit seneng nénten melajah ring sekolah utawi daring. Ring pendapat titiang, ring masa puniki, ring masa pandemi, iraga nénten dados makumpul-kumpul manut ring anjuran pemerintah guna memutus mata rantai COVID-19 puniki. Indik asapunika, ring dunia pendidikan, iraga patut nyalanang napi sané sampun kaatur ring pemerintah indik nénten dados nglaksanayang pepelajahan tatap muka utawi nénten dados ngranjing ka sekolah utawi daring. Inggih asapunika, titiang mendukung pisan yéning sisia nglaksanayang pepelajahan ring jeroan soang-soang. Tetujuannyané megatang rantai penularan virus corona puniki. Utawi sisia prasida nganggén teknologi sané sampun canggih puniki antuk tetujon sané becik. Taler sisia ring masa puniki madué galah sané akéh kaanggén peplajahan sareng guru taler peplajahan online utawi belajar online ring YouTube, Google, taler aplikasi lianan lan sisia taler madué galah sané akéh sareng keluarga utawi mémé lan bapa prasida uning napi sané sampun kaplajahang. Utawi napi sané menghambat peplajahan online puniki utawi gangguan sinyal, saking guru sampun wénten antisipasi, yéning sisia nénten prasida ngranjing ke kelas meeting, guru jagi ngicénin materi offline ring sisia sané wénten gangguan sinyal puniki. Yéning antuk kuota internet, ring pemerintah, ring guru wisésa utawi pemerintah sampun ngicénin bantuan kuota internet saking sisia melalui sekolah soang-soang. Yéning kuota punika sampun telas, iraga mangda prasidayang ngidih tulung ring timpal taler semeton nyama sané lianan, inggih punika wifi sareng hotspot. Taler yéning nénten salah, titiang rarah info ring media sosial, yéning ring banjar adat sampun kaicénin wifi gratis saking pemerintah. Yéning sisia sané nénten madué jinah antuk numbas kuota, dados nglaksanayang utawi ngranjing kelas online ngawit saking banjar adat soang-soang. Duaning sampun akéh banjar adat sané sampun kaicénin wifi gratis saking pemerintah. Inggih punika, iraga duaning sisia ring masa puniki patut pisan berjuang sané sareng berusaha mangda iraga prasida nglaksanayang peplajahan puniki mangda nénten katinggalin materi sané kasobiahin ring guru. Inggih, sapunika materi sané kabaosang titiang sareng tim titiang. Inggih. Kalanturang antuk tim kontra, 12 AP2. Inggih, suksma antuk galah sané sampun kapicayang bareng tiang. Sadurung tiang lantur matur, ngiring sareng-sareng semeton sareng sami ngaturang paramaning suksma majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, santukan lenggah sané becik puniki raga sampun kumpul malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ya, langsung to the point. Nah, napi mawinan titiang nénten setuju sareng adanya daring? Titiang memiliki beberapa poin riki, karena daring punika adalah sesuatu hal yang sangat sensitif untuk dibahas sané mangkin, karena wénten pihak atau oknum-oknum sané yang diuntungkan dan dirugikan. Sané kaping pertama, antuk daring dan teknologi. Teknologi yang ada di Indonesia niki durung merata. Niki tiang ambil dari garis besar, iraga samian uning riki ring Bali sampun madué device, perangkat, dan juga handphone yang mumpuni untuk melakukan daring sané punika. Apalagi semeton-semeton iraga sané ring Jakarta, kota-kota maju sané punika. Lédang mangkin semeton sareng sami nyingak semeton iraga ring Papua sané ring désa-désa sané terpencil sakadi punika. Kalingan ke teknologi dan juga HP, kadi rasan listrik sampun sangat sulit untuk terjamah ring rika. Yéning wénten, ya, misalnya pemerintah mengambil tindakan sekadi Bali ataupun Jakarta, kota-kota maju nika menggunakan daring sebagai media pembelajaran, nika terdapat kesenjangan dan juga tidak adilan menurut tiang untuk seksi dari bidang pembelajaran. Dari data yang tiang dapat, wénten 443 désa di Indonesia yang durung mendapatkan listrik dan juga 325 di Papua, lan 102 di Papua Barat tahun 2020 dari CNN Indonesia. Inggih, sané kaping kalih, niki pengalaman tiang tersendiri antuk jaringan. Jaringan yang tiang dapat nika, mungkin kadang-kadang jaringannya buruk, mungkin wénten instalasi dan juga perbaikan maintenance dari jaringan sekadi punika. Yén sekadi wifi nénten di banjar lan désa adat masing-masing, untuk tiang sendiri mangkin nénten wénten ring banjar tiang. Enti untuk jaringan, kamerané ngeblur, materi yang diterangkan oleh Bapak dan Ibu guru nénten kresep, nénten kacingak tiang, sareng suarané karinipun Ibu guru nénten kapireng tiang becik. Sakadi punika. Inggih, sané nomor 3 niki, Indonesia mangkin berada di peringkat 72 dari 77 negara di sektor pendidikan yang tiang ambil dari FIFA tahun 2019 Desember. Napi mawinan sakadi kénten, daring riki menurut tiang bukan suatu pembelajaran yang efektif untuk dilakukan pemerintah, Karena akan membuat sumber daya manusia yang ada di Indonesia akan semakin menurun. Inggih, sané kaping ungkur, titiang matur ring Ibu sareng sami lan semeton-semeton sinamian. Riki wénten titiang nyingakin wénten pendaftaran TK untuk usia atau anak-anak di balita yang durung berusia 7 sampai 8 tahun. Menurut tiang, nika adalah suatu hal yang sangat rancu karena usia-usia 7 atau 8 tahun ke bawah belum mengenal akademik. Yang dilatih di TK punika adalah mental, saling mengenal sareng timpalné, saling memunyi, saling bercengkrama ajak timpalné, kénten menurut tiang. Yéning daring, daring menurut tiang bukan salah satu metode yang tepat untuk melatih siswa sané durung berusia 8 tahun karena untuk mapalian, ajak timpalné untuk bercengkrama, modelné daring nénten tepat menurut tiang. Nggih, sakadi punika argumen dari tiang, lanturang tiang kateng sareng moderator Ibu Guru. Suksma. Baik, nggih. Nggih, wusan sampun nika saking kelompok kontra, punika nlatarang argumennyané, nénten satinut, nggih, utawi nénten cumpu yéning melajah daring punika. Nggih, sapunapi mangkin penampen saking kelompok pro, nggih, antuk galah durusang. Nggih, Om Swastiastu, katur titiang saking tim 5 kontra. Titiang perwakilan saking tim 5 pro jagi mapitaken indik materi sané sampun kabiahin mangkin. Oh, yéning mamangkin alit-alit ngranjing ka sekolah, sira sané jagi bertanggung jawab nika antuk kesehatan alit-alit yéning wénten sané positif virus puniki. Duaning virus puniki sampun berbahaya taler mematikan. Taler yéning ring Bali sampun akéh sané positif santukan ring dunia pendidikan ngawitin pepelajahan ring sekolah tatap muka. Punika penanganannyané. Inggih, sampun nggih saking kelompok pro, durus ke cawis dumun saking kelompok kontra, sapunapi penampen antuk pitaken kelompok pro punika? Inggih, Bu Guru, tiang nunas waktu untuk ngrembug niki, Bu Guru. Nggih, inggih, durusang. 2 menit untuk ngrembug. Titiang jagi nyawis pertanyaan ring tim pro. Nggih. Yéning wénten anak alit masuk ring sekolah, tusing menjamin COVID akan meningkat. Menurut tiang sendiri, yéning wénten anak alit sané daring, minim pantauan uling guru lan bebas waktu, minakadi nongkrong, ngumpul-ngumpul sareng timpalnyané. Dan tusing bisa memutus rantai penyebaran COVID lamun gitu. Nggih. Lanturang titiang sareng Bapak Guru, titiang lanturang riki. Tapi mawinan titiang makada sakadi punika, menurut tiang pantauan dari Bapak Ibu Guru minakadi setelah daring sakadi punika sangat minim. Toh juga yéning wénten anak alit sané ling di jumah, ling daring. Menurut tiang untuk pembelajaran tersendiri daring durung olih sané becik. Nggih, sakadi punika, Bu Guru, lanturang titiang. Nggih, uratiang napi sané dados inti pitaken nggih, mangda prasida nlatarang utawi menyentuh inti saking pitaken sané saking kelompok lawan nggih. Inggih, sané mangkin saking kelompok kontra, durus nampénin utawi wénten saking kelompok pro. Inggih, titiang jagi nyaurin pitakén antuk tim pro. Nggih. Yéning wénten murid sané nénten manut ring aturan, sakadi mematikan kamera lan sirep ring kamar, yéning sampun dihimbau, nanging murid nénten manut lan nénten mengikuti peraturan, napi langkah sané patut kaambil? Suksma. Nggih. Terus kacawis? Ampura dumun ring Ibu Guru sareng sami sareng tim kontra. Titiang nunas galah indik titiang jagi ngrembug sareng tim titiang. Inggih, durusang 2 menit antuk ngrembug utawi mligagang indik materi, durus. Nggih. Inggih, saking tim 5 kontra, tiang jagi nyawis pitakén sané sampun kabaosang mangkin. Yéning indik sané sisya-sisya sané ngamatiang kamera punika, ya ring guru sampun wénten ugar-ugar punika yéning kamera nénten menyala utawi kamatiang ring sisya, nilai keterampilan ring sisya punika sampun min utawi nénten kaabsén ring absén guru punika utawi alfa. Nika kembali ring maraga-raga padidi, yéning sekan-sekan manut ring paplajahan, pastika sampun prasida mirangin napi sané kabaosang ring guru, utawi materi-materi sané kasobiahang ring guru pasti ngresepang ring maraga padidi. Taler yéning indik sané wénten kumpul-kumpul ring luar punika, sané uning titiang ring banjar-banjar puniki sampun wénten sané patroli-patroli ring satgas-satgas sané sampun nyingakin-nyingakin mantau ring jalanan, sira sané nénten nganggén masker, sareng sira sané kumpul-kumpul ring margi-margi utawi warung-warung sané wénten ring sisin jalan. Pastika sampun katindaklanjuti ring pemerintah. Utawi wénten sané sampun sampun wénten penindaklanjutan ring pemerintah indik kasus puniki. Inggih, suksma. Inggih. Nggih, sampun nggih, sampun usan. Penampén sampun, pitakén sampun, cawisan sampun. Sané mangkin kalanturang antuk materi sané nomor 6. Saking 10 TB 1, nggih, pro, nglantur 12 AP 3 kontra. 10 TB 1. 10 TB 1. Om Swastiastu, suksma atur titiang. Nggih, suksma. Nggih, durusang. Pemerintah Bali nerapang PSBB punika upaya ngicalang virus corona. Tumpu duaning antuk kawéntenan PSBB punika prasida ngawinang virus corona nyangsang akidik. Karena mangkin virus corona nyangsang ngawiwang baya lianan punika taler jat sané keni panyungkanan COVID ngantos ngakéhang. Duaning asapunika, iraga patut setata nyarengin protokol kesehatan mangda nénten keni virus corona. Sampun, Bu. Sampun. Selanturnyané kelompok kontra 12 AP3. Becikang malinggih nggih. Becikang malinggih dumun. Kursi nika, Bu. Om Swastiastu, titiang ring perwakilan kelompok 6 kontra. Tiang nénten setuju ring pemerintah Bali puniki nerapang PSBB. Sawiréh madampak sangat besar dan sangat berat niki di masyarakat antuk menerima niki, napi mawinan sakadi nika. Masyarakat Bali puniki sebagian besar berkarya ring sektor pariwisata. Lan semenjak COVID-19 puniki, masyarakat mapindah makarya ring madolan ring Marga Agung lan peken. Napi sané bisa dibanggakan lan justru niki menjatuhkan ekonomi lan kehidupan masyarakat di Bali puniki. Nggih, sampun kan, Bu. Suwun. Sampun. Inggih. Sané mangkin durus saking kelompok pro, nggih, mataken utawi nampinin kelompok kontra punika. 10 TB 1. Tos dumun, Bu. Nggih. Nggih, Bu, sampun, Bu. Inggih, durusang. Yéning medal antuk palinggihané ngraga, napiké indik panumpagnyané kawatesin? Napi? Durus wawanin malih apisan nggih. Tetas. Durung tetas. Yéning medal antuk palinggihan iraga, napiké indik panumpagnyané kawatesin? Penumpang. Ya, napi nggih, kayaknya mangke. Coba di dalam bahasa Indonesia. Panumpagnyané kawatesin. Indik napi niki, transportasi? Terus dia menggandeng. Terus, no. TB 1. Itu. Ulang, ulang aja. Yéning medal antuk palinggihan ngraga, napiké indik panumpagnyané kawatesin? Yéning medal antuk palinggihannyané iraga, napiké indik panumpang, napiké panumpagnyané kawatesin? Napiké panumpagnyané kawatesin, énten? Nggih. Ah, nggih. Inggih, durus kacawis dumun antuk kelompok kontra. 12 AP 3. Nggih, jantos dumun, Bu, yang saking. Nggih, nggih, durus. Swastiastu, Ibu, niki tiang dari kelompok kontra 6. Nggih. Tiang jagi mataken nika pertanyaan dados diulang. Pitakéné dados wawanin malih apisan nggih saking kelompok pro. Pertanyaan. Dados, Bu. Nggih, durusang. Yéning medal antuk palinggihan ngraga, napiké indik panumpagnyané kawatesin? Nggih, yéning dados Ibu translate para ring bahasa Indonesia, apabila kita keluar bepergian, itu apakah penumpang kita itu dibatasi di dalam satu mobil itu misalnya karena PSBB? Om Swastiastu. Nggih, Om Swastiastu. Suksma niki, Bu. Dumun puniki. Yéning nerapang PSBB puniki, antuk ring Bali niki sampai saat ini kan ya ada niki sampai mengurangi tempat duduk ring mobil niki sampai kan ya ada sampai niki, Bu. Inggih. Semua, Bu. Sekadi punika. Nah, inggih, sekadi punika, nggih, durusang, nggih, napi sané dados pitakén, napi sané alit-alité uningin, napi sané alit-alité cingakin ring masyarakat, ring napi wastané ring margi, punika dados kadadosang argumén, nggih. Nggih, sané mangkin saking kelompok kontra matakén utawi nampinin kelompok pro. Inggih, durus kelompok kontra. Om Swastiastu, semua, Bu, antuk galah puniki. Nggih. Niki pitakén titiang. Apakah PSBB nika efisien untuk masyarakat di Bali, sedangkan akéh niki masyarakat di Bali niki ngeluh nerapang PSBB niki? Nggih. Saking kelompok kontra, sané nénten satinut punika antuk PSBB, napiké sampun efektif punika? Nggih, durus kacawis antuk kelompok pro. Bu, dados ngulang pertanyaannya, Bu? Nggih, durusang wawanin malih pisan kelompok kontra. Kelompok kontra, pitakénnyané kawawanin malih pisan. Napi, Bu? Ulangi lagi sekali pertanyaannya. Apakah PSBB punika efisien untuk masyarakat di Bali, sedangkan akéh niki masyarakat di Bali niki mengeluh nerapang? Intinyané napiké sampun efektif PSBB punika katerapang ring Bali? Durus, kacawis? Sané akéh, sané Napiké sampun efektif atau utawi napiké manten sané sampun prasida kalaksanayang rikala PSBB punika? Pertanyaannya. Jantos, Bu, jantos, Bu. Nggih, durus. Sampunang sué nggih. Ih, kenapa nih? Bu. Sampun? Inggih, durus. Kelompok pro. Mangda nénten sué niki. Napiké sampun efektif PSBB punika kalaksanayang? Durung, santukan kari makéh sané nénten nganggén masker. Puniki kelompok pro nggih, argumennyané harus kuat puniki. Pro punika satinut. Satinut artinya setuju PSBB punika prasida ngirangin corona. Yéning sakadi punika, TB1 kontra dadosnyané. Nggih, nénten kenapi nggih. Inggih, sampun diusan punika katelatarang indik pabligbagan debat babak penyisihan nggih. Durus jantos jebos nggih, malih jebos jagi Ibu aturin alit-alité, siraké sané dados ngranjing bénjang ring debat babak final nggih. Durus jantos dumun, sampunang medal dumun nggih. Inggih, alit-alit sareng sami, prasida mirengang suaran Ibu, nggih? Nggih. Inggih. Bu. AP1. Lagi lomba, Bu. Ya. Macet puniki. 12 AP1, 12 AP3, 12 TB3, 12 AP2, 10 TB1, 10 AP2, 12 TB4, 12 TB1, 10 AP1, 12 AP4, 12 TB2. Inggih. Nah, sané mangkin jagi aturang Ibu, nggih, atur uningayang Ibu, juara utawi sané ngranjing ring babak final bénjang. Nggih. Sané kapertama ngranjing ring babak final, punika kan wénten enam regu nggih. Sané kapertama punika 12 TB4. Oke, 12 TB4. Selanturnyané 10 AP2. Selanturnyané 12 AP4. Selanturnyané 12 TB2. Selanturnyané 12 AP1. Selanturnyané 12 AP3. Inggih. Wénten enam regu puniki, 12 TB4, 10 AP2, 12 AP4, 12 TB2, 12 AP1, lan 12 AP3. Inggih, sané mangkin jagi undi Ibu dumun kelasnyané. 12 TB4, 10 AP2, Inggih. Puniki Ibu sampun makarya enam kertas, nggih, enam kertas puniki wénten 12 AP, niki, 12 AP1, 10 AP2, 12 AP4, terus niki 12 TB2, 12 TB4, lan 12 AP3. Nah, puniki wénten enam tema, nggih, tema 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nggih. Sané kaanggén punika wantah tetiga. Wantah tetiga kaanggén. Sané mangkin Ibu jagi ngundi dumun tiga tema sané pacang kaanggén. Nggih. Puniki nggih. Ibu nénten nyingakin nggih, Ibu makadi kartu puniki nggih. Ibu nénten uning puniki nomor kuda sané kapegang Ibu. Inggih, Ibu pilih dumun sané mangkin tema sané kadadosang debat puniki tema 1, selanturnyané tema 4, malih siki, malih siki nggih. Malih siki tema 2. Tema 2. Nggih, wénten tetiga tema, tema 1, tema 4, lan tema 2. Nggih. Sané mangkin tema 2 dumun nggih. Tema 2 puniki wénten enam kelas. Nggih. Tema 2 Pro, yaitu 12 AP2. Tema 2 Pro. Selanturnyané kontra utawi lawannyané. Cak manten nggih, niki. Lawannyané 12 TB2. Kontra. 2 kontra. 2 kontra 12 TB2. Nggih, élingang. Selanturnyané tema sané kapertama. Tema kapertama. Kapertama punika 12 AP1. Nggih, tema kapertama 12 AP1 Pro. Selanturnyané sané kontra. Sané kontra punika 12 AP4. Kontra 12 AP4. 1 kontra. Selanturnyané tema 4. Tema 4 nggih, wénten kekalih kelas niki. Sané pro 12 AP3 Pro. Tema 4 Pro. Sampun janten puniki kelas 12 TB4, 4 kontra. Nggih, sampun? Sampun nggih? Nggih, malih jebos jagi Ibu sobiahang malih ring grup debat sané sampun kawangun punika. Inggih. Sané mangkin wénten pitakén dumun, diwusan sampun katelatarang samian alit-alité debat babak penyisihan nggih. Ibu matur suksmaning manah puniki alit-alité sampun prasida. Nggih, sampun prasida mabaos, ngwetuang argumen-argumen saking kelompoknyané nggih. Nah, iriki galah utawi genah alit-alité malajah raga. Nggih. Minab sampun galah puniki, nggih, mangda wénten pikenohnyané puniki indik kegiatan utawi acara debat puniki, nggih, durus malajah raga malih ring jero soang-soang. Rasa suksmaning manah aturang Ibu majeng ring alit-alit sareng sami, nggih, antuk uratian, antuk galah sané sampun ledang rauh iriki, nggih. Yéning nénten wénten pitakén antuk bénjang, utawi yéning wénten pitakén saking kelompok PB 4. Wénten pitakén? Saya mau nanya, Bu. Inggih, durus. Kalau kan tema 1, Bu, yang tadi dijelasin sama TB 1 itu, atau baru lagi temanya? Dan nika, pateh, pateh. Pateh nika temané. Nggih, nénten wénten tema sané lianan. Nomor tema kantun manggeh. Nggih, nika sané kapelajahin tema-temanya. Nggih. Punapi yéning pro, élingang daging materinyané. Nggih, sampunang yéning dados kelompok pro, sampunang memihak sareng kelompok kontra pitakén utawi cawisannyané. Nggih, mangda puguh punika antuk argumen saking kelompoknyané. Nggih. Sampun wénten pitakén sané lianan? Wénten pitakén sané lianan? Inggih. Sané lianan sané durung dados juara utawi dados ngranjing ring babak final bénjang, nggih, sampunang duka. Nah, puniki alit-alité mangda malajah malih. Nggih, mangda prasida wikan, prasida uning, nggih. Punapi pinadosnyané dados murid utawi dados mangda prasida malajah. Nggih. Nggih, santukan sampun galah puniki, nggih, suksmaning manah aturang Ibu. Sineb Ibu dumun antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Alit-alit, yéning sampun absensi, nggih, suksma, yéning durung, durus absensi dong. Nggih, yéning sampun, dados sampun medal saking kelas meeting iriki. Nggih, élingang, sayagayang raga, bénjang, nggih, malih lapisan punika babak final. Nggih. Suksma alit-alit. Tiga juara.